Lítið atriði. I do a lot of traveling, Ég ferðast mikið and there's certain things I try to always take with me. og það ákveðin hluti sem ég reyni alltaf að hafa með mér. For some reason this time, I didn't bring any charcoal. Af einhverjum ástæðum þetta skipti tók ég ekki með mér viðarkol. Now, if you know anything about gas masks, Ef þið vitið eitthvað gasgrímur, they filter the air through charcoal. þá síja þau loft gegnum viðarkol. Most good water filters are charcoal water filters. Vatnssíur líka byggja á viðarkolum. They make charcoal air filters for people's homes. Þau gera loftsíur með viðarkolum fyrir heimili manna. Now, they found out something quite interesting about this. Það var áhugavert uppgötvun sem að menn komast að. I mentioned in another meeting about radioactive isotopes. Ég öðrum fyrirlestri talaði geislavirka ísótópa. It's a result of radiation, either accidents or natural radiation coming from nuclear power plants. Og þetta annarkvæmt geislavirkni sem verður til af slysum eða eðlilega geislun af kjarnorkuverum. One of those isotopes is called iodine 131. Einn af þessum ísótópum heitir iodine 131. It's one of the reasons for all the thyroid problems in Eastern Europe. Já, það út af öllum sem skjaldkirtilsvandamálum í Austur-Evrópu. And now the thyroid problems in Japan. Og skjaldkirtilsvandamál í Japan. But they did a study in the country of Germany. En þeir rannsökuðu þetta í Þýskalandi líka. If you use charcoal air filters in your heating system in your home. Ef menn nota viðarkols síur í hitakerfið, it reduces 70% of iodine 131. Þá tekur það burt 70% af þessum iodín 131. That's pretty amazing. Það svolítið merkilegt. And if you already have iodine 131 in your thyroid, og ef þú þegar komið með þetta efni í skjaldkirtilinn, if you put charcoal tablets in your mouth, ef þú setur viðarkolstöflur í munniðinn, and you can find charcoal in all different types of forms, og þú getur fundið viðarkol í alls konar formum, as the charcoal tablet dissolves, þegar að viðarkolin leysist upp, and you swallow it, og þú kyngir, it takes the iodine 131 out of your thyroid gland. Þá tekur þetta eiturefni úr líkamanum. I usually carry a jar of charcoal powder. Yfirleitt hef ég með mér krús af dufti, viðarkolsdufti. And then I also carry charcoal tablets. En líka viðarkolstöflur. Now, in your apothecs here, can you get charcoal? Já, getið þið fengið viðarkol í lyfjaverslunum hér? In Eastern Europe, í Austur-Evrópu, you go to an apothec. Það farið það í apótek. And any one of them will have charcoal tablets. Og það alltaf viðarkol í boði. And I use them a lot when I'm in Eastern Europe. Og ég nota þetta mikið þegar ég í Austur-Evrópu. What is charcoal? Hvað viðarkol? It's just burned wood. Bara brendur viður. As simple as that. Svo einfalt það. What does it do? Hvað gerir það? If you have water on the floor, Ef það vatn á gólfi, and you have a sponge, og þeir eru með svamp, how do you get the water up? hvernig náðu vatninu upp? What do you got to do? Hvað þurfa að gera? You got to put the sponge in the water. Þau verða að setja svampinn í gólfið. Right? Já. And then it will absorb the water. Þá dregur svampurinn vatnið upp í sig. But that's not how charcoal works. En þannig nú ekki með viðarkol. Charcoal works like a magnet. Viðarkolið starfar eins og segull. And it pulls toxins to it. Og það dregur að sér eiturefni. It's amazing stuff. Ótrúlega hlutir. Matter of fact, remember the book of Exodus? Muniði í annarri Mósebók, Chapter 16. í 16. kaflanum að mig minnir. They have come across the river, through the Red Sea. Þau eru búin að fara í gegnum Rauðahafið. There are 3 days in the wilderness. 3 dagar áleiðis inn í eyðimörkina. They're running out of water. Og það alltaf verið vatnslaust. And they come to the oasis of Mara.
Og þau koma að mora vinina and they try the water. og reyna vatnið. What's it like? Hvernig var það? It's bitter. Það beist And they vatnið. start complaining to Moses. Og þau byrja að kvarta við Móses. God says, Moses, Og Guð segir við Mósi, put that tree in the water. settu stafinn þinn í vatnið. Puts the tree in the water, Setur stafinn í vatnið and now it's sweet. og nú er það sætt. What was the tree? Já, viður eða tré. Hvað var í trénu? Now I don't know what kind of tree it was, Ég veit ekki hvað svona tré það var. but I have my own theory. En ég er nú með mína kenningu. It's a tree that had been standing there for a long time, Það er tré sem hefði staðið þar í langan tíma and it had been struck by lightning, og hafði fengið elding á sig and it had burned. og brent. So they threw a big chunk of charcoal in the water, Svo þau settu stóran klump af viðarkolum í vatnið and it took all the toxins out of the water. sem dró eiturefnin úr vatninu. Because that's what charcoal does. Því það er það sem viðarkol gera. It takes up poisons. Tekur eiturefni. Back in the year 1832, 1832 árið, there was a scientist studying the marvels of charcoal. þá var vísindamaður sem var að rannsaka undraverkun viðarkola. So he decided to demonstrate its power before the French Academy of Science. Svo hann fyrir frönsku vísindanefndina þá ákvaðan að sína virkni viðarkola. He took a large amount of charcoal mixed with water and drank it. Hann tók stóra lúku af viðarkol með vatni og drakk það. And then he took a spoonful of arsenic, Og svo tók hann heila skeið af arseniki. enough to kill 150 men, Nóg til þess að drepa 150 menn. mixed it with water and drank it, Landaði með vatn og drakk það and nothing happened. og ekkert gerðist. It takes up poison. Það dregur í sig eiturefni. It's amazing. Ótrúlegt. It takes up external poisons. Það dregur að sér eiturefni sem eru utanfrá. You get stung by a bee, Stungin af býflugu, bitten by a snake. bitin af snák It will take up the toxins. og tekur það eiturefni. America has two main poisonous spiders. Það eru aðalega tvær eitraðar kóngulær í Bandaríkjunum. One's called the black widow. Það svarta ekkjan. One is called the brown recluse. The brown, Recluse. já, það the brown recluse hinn kóngulóin. It's a bad spider. Þetta leiðindar What does it do? kónguló. Hvað gerir hún? It eats away the flesh. Það étur burt húðina. When it bites you, Þegar það bítur mann, it starts to eat your flesh away. þá byrja það að éta burt vefinn, Right down to the bone. alveg inn að beini. This woman was bitten on the back of the neck. Þessi kona var bitin aftan á hnakkan. Do you know what the treatment is for this Vitið þið hvað meðferðin er við þessu? in medical science? Í læknisfræðinni? Cut away the flesh. Að skera burt vefinn. Trouble is, that doesn't always stop it. En vandamálið er þetta stoppaði ekki alltaf. There is a woman near where I live in America. Það er kona sem býr nálægt það sem ég er í Bandaríkjunum. She was an army captain. Hún var liðsforingi í hernum. She was bitten on the leg, Hún var bitin á fæti and they cut a part of her leg away. og þeir skáru burt hluta af fætunum hennar. It was still there. Og það var áfram með They sýkingin. cut more of her flesh away. Og skáru burt meira alltaf. It was still there. Og það var ennþá þarna. They cut her leg off. Og skáru fótinn alveg af. Because when you get this type of a bite, Því að þegar þú ert bitin að slíkri kónguló, you can't stop it það er erfitt að stoppa það, ómögulegt að stoppa það. except with charcoal. Nema með viðarkol. It stops it just like that. Það stöðvar sýkinguna bara. Mix charcoal with water, Blanda viðarkol með vatn, place it over the venomous bite. setja yfir bitið It takes all the toxins out of the flesh. og þá dregur það eiturefnin úr vefnum.
It also takes up bad odors. Losa líka við vonda lykt. You have someone with smelly shoes in the house? Eða vond lykt úr skóm. Make a little cloth bag. Búðu til smá poka Put some charcoal powder in it. og setja viðarkol í Put that in the shoes. og setja inn í skóin. It takes up all the odor. Þá hverfur illa lyktin. Nothing smells worse than a dead animal. Ekkert lykta verð en dautt dýr. It may not get cold enough here for animals to smell bad. Það kannski svo kalt hérna að dýr lykta ekki illa. But where I live right now, En það sem ég bý núna the temperature is about 35, 36 degrees 35-36 gráður. centigrade. Já, Celsius. And when something dies Og þegar eitthvað deyr within 1 or 2 days, eftir 1 eða 2 daga, it smells terrible. þá lyktaði illa. Well, there was a building at where I live, Það bygging þar sem ég bý and part of the foundation was missing. og hluti af sökkulinn vantaði. So I knew animals could go underneath the building. Svo ég vissi að dýr kæmist undir bygginguna. So I took a big piece of wood and I covered up the hole. Svo ég tók viðarstykki og setti fyrir gatið. A few days later I walked into the building. Nokkurn dögum setna lappa inn í bygginguna. It smelled like a dead animal. Það lyktaði eins og dautt dýr. And the man who worked there, Og maður sem vann þarna, he said something died under the building. og það sagði eitthvað dó undir bygginguna. He says, I've got to go under there and get it. Ég verði að fara inn og sækja það. I said it was my fault. Ég sagði það er mér að kenna. I'll go get it. Ég skal fara inn. Do you like the smell of dead animals? Líkar ykkur lyktin af dauðum dýrum? It's nasty. Það ekki gott. So here's what I did. I took a piece of cloth Svo að ég tók svona stykki and I poured some charcoal in it. og setti viðarkol inn í það, Then I folded it over brjótið saman and I wrapped it around my face. og setti fyrir andlitið mitt. Now I've got a gas mask. Nú er ég með gasgrímu. The smell will not go through it. En lyktin fer ekki í gegn. The charcoal catches all the smell. Viðarkolin ná allir þessari lykt. Then I crawled underneath the building Og svo skreiði ég undir bygginguna and it was a big dead animal. og það var stórt dautt dýr And it was stinking. og það lyktaði illa. It died on top of a piece of material that I could pull out. Það hafi dáið ofan á einhverju efnistykki sem get dregið út, But it still smelled in there. en það lyktaði samt þarna inni. So I took a jar of charcoal. Svo ég tók dollu af viðarkolum I just threw the powder underneath. og ég bara fleygði þess þarna út. Þarna. The next day you couldn't smell a thing. Næsta dag var engin lykt. It's great to use it internally. Það er fínt að nota þetta inn í líkamanum líka. If you have poisonings, Þú ert með einhverja eitrun. our homes are filled with poisons. Heimilin okkar eru full af eitur. If a child eats some of this poison, Ef barn til dæmis borðar eitthvað af þessu eiturefni, it can kill them. þá getur dáið. Give them some charcoal to drink, Gefa þeim viðarkol að drekka it takes up the toxin. og þá tekur viðarkolin að þessari eiturefni. But people ask me, well, how much should we take? En fólk spyrir hversu mikið I ask, how much do you want to live? og hversu mikið langar það að lifa. You cannot overdose on charcoal. Það er ekkert að taka ofstóran skammt af viðarkolum. You just keep on taking it. Þú bara haldir áfram að taka það. Charcoal is very good for intestinal gas. Já, og viðarkol er mjög góð fyrir yðra gas. If you're getting a lot of gas going, Ef þið eru með gas, take some charcoal. takiði viðarkol. It will stop the gas. Þá hætti það. It's very good for nausea and vomiting. Já, þetta er fínt fyrir ógleði og uppköst. Just take charcoal tablets, charcoal powder, any way you want it. Takiði viðarkol, hvernig sem þið viljið. It's very good for diarrhea, Mjög gott fyrir niðurgang and that's really important. og þetta er svo mikilvægt. Do you know what the best weight loss program in the world is? Vitið þið hvað besti megrunarkúrinn í heiminum er? You want to lose weight? Viljið þið grennast? Go to India Farið til Indlands. and take 2 drops of water from the Ganges River. Takið 2 dropa vatnir úr Gangesljótinu You will lose a lot of weight. og þið munið léttast.
I was in India one time, Ég var einu sinni á Indlandi and I was invited to somebody's home. og mér var boðið inn á heimili And we einhvers. were talking, Við vorum að tala saman and they brought out a large plate of grapes, og þau komu út með stóra disk af vínberum. freshly washed. Nýþvegin vínber. And I told this Indian who I was sitting with, Og ég sagði við Indverjinn sem þessi satt I said, I can't eat these. og ég sagði ég get ekki borðað þessi. He says, you have to. En þú verður. I says, look at them. En sjáðu vínberin. They just washed them Það nýbúið að þvoða þau in their water. í vatninu þeirra. He says, you gotta eat them. En þú verður að borða þau. I said, they'll make me sick. En ég verð veikur. If you don't eat them, you're going to insult these people. Já, en ef þú borðar ekki vínberi þá myndu móðga fólkið. Now what do? Nú hvað áttu að gera þá? I ate the grapes. Og ég borðaði vínberin. I got so sick that night. Ég var svo veikur þetta kvöld. I had the diarrhea. Ég var með niðurgang. I had the nausea. Ég var með ógleði. But I had a bottle of charcoal. En ég var með viðakól. And I ate charcoal all night long. Og ég borðaði viðakólin í alla nótt. How much? Hversu mikið? Enough. Nó. Until I no longer had the problem. Til að vandamála var leist. By noon the next day, I was completely well. Hádegi næsta dag þá var ég orðinn góður. Now we use it on humans a lot. Við notum þetta mikið á fólk. When I got out of the military, Þegar ég losnaði úr hernum, I bought a farm. þá keypti ég búgarð And I decided to have some horses. og ég ákvaði að vera með hesta. So I had bought 3 horses. Svo ég keypti 3 hesta And I thought that was enough. og ég taldi það vera nóg. I get a phone call one day. Svo ringi síminn A man says, I got another horse for you. og maðurinn segi ég man hann hestanda þér. I had already bought one from him. Og ég var þegar búin að kaupa einn frá hann. I said, I don't need any more horses. Ég segi ég þarf ekki að fleiri hestum að halda. He said, I'll make you a good deal. En hann segir ég skal gefa þér gott verð. I'll sell you the horse Ég skal selja þér hestin and the saddle, og nakkan and I will deliver it to you og ég skal koma með hann til þín for $25. fyrir $25. I said, bring that horse up Og here. ég sagði ég tek það. So I bought the horse. Svo ég keypti hestin. So the man comes to my farm. Svo maðurinn gefur mér upp á búgarðinu hjá mér, He backs up to one of my gates, bakkar upp að hliði hjá mér, opens the trailer, opnar eftir vagnin and the horse backs down. og hesturinn lappar út. It looked good. Hann leit vel út hesturinn. 2 good hind legs, Tveir góðir afturfætur, big nice tail. stór, hvað heitir á hesti, And then it turned around, og snýri sér svo við and the whole side of its face was infected pus. og þið sjáu hvað var mikil ígerð á andlit hestsins. You couldn't even see the eye. Það sást ekki einu sinni augað. It was a mess. Þetta var hræðilegt. And the guy gets in this truck and he was gone. Og hann fer upp í bílinn sinn og keyrir burt sem My seldi með hest. $25 and everything. Þarna fóru $25 mínir. Now what are you going to do? Hvað ætlar að gera þá? Well, I had been to the place where I work now. I wasn't there now, yeah. Ég hafði komið að þeim stað þar sem ég vinn núna And I learned about charcoal. og ég hef lært viðakol. So I decided to try charcoal on the horse. Svo ég ákvað að prófa viðakol á hesti minn. So I mix up charcoal Svo ég blandaði saman viðakol with some flaxseed. með hörfræ. That helps it hold together better. Þá helst það betur saman, Some water. svolítið vatn. I'd make a large poultice. Ég bý til svona grísju. How do you do that? Just put the charcoal there, Já, setja við blöndun hérna í og brytt saman fold it over, and put it on the horse's face. og setja yfir andlit hestsins. I wrap it on there really nice. Ég vef þetta höfuð hestsins. Then I wanted to give the horse some charcoal by mouth. Svo langaðum við að setja viðakol í láta hann borða viðakolin. How do you get a horse to eat charcoal? Hvernig færðu hestis að borða viðakol? I had a big bowl. Ég var með stóra skál, I put a bunch of charcoal in there, svolítið viðakol í skáluna, a bunch of flaxseed in there, hörfræði líka, some turbinado sugar, some really good sugar, svolítið gott sykur cut up an apple, og skar upp epli, add some water, svolítið vatn stirred it up, og bara hrýraði saman. and I made big black jelly beans. Og ég bjóð til stóra svarta kúlur. The horse thought it was getting candy.
Hesturinn þetta hélt að hann væri að fá sælgæti. It loved it. Það þótti þetta svo gott. So I feed her chocolate. Svo ég gaf henni viðarkol, I put chocolate on its face. Viðarkol á andlitið It got completely well. og batnaði algjörlega. And then it really surprised me. Og þetta kom mér á óvart. It has a baby. Að það fæðist fólald. I didn't even know it was a girl that rode the horse. Ég vissi ekki svona að það væri meiri. So now I got 5 horses. Nú ég með 5 hesta. There was another time I went to visit a friend of mine. Og á öðrum tíma fór ég að heimsækja vin minn. He lived about 120 kilometers away. Hann bjó 120 km fjarlæg frá mér. Lived on another farm. Annar búgarður. And I went to his house. Og ég fór upp á hús hans. Went up on the porch. Fór upp á tröppunar hjá honum. And just before you got to the door, there was a box on the floor. Og rétt áður maður að koma að dyrunum þá var kassi á gólfinu. And there was a chicken in the box. Og það var hæna í kassanum. And it would just sit there, Og satt þarna watch me walk by. og horfði á mig labba hjá. Now I would come out of the house, Ég kom út úr húsinu they'd watch me walk by. og horfði á mig labba hjá. All day long, in and out, in and out. Og horfði á mig inn og út allan daginn. Chicken just watch me. Og hænan horfði bara. It never moved. Það hreyfði sig aldrei. At the end of the day, Í enda dagsins I'm getting ready to go home. þá ég undirbúa heimferð And my friend says, would you like this chicken? og ég á leiðinni heim og vinur minn segir, viltu fá þessa hænu? Now I should have known something's wrong with the chicken, Nei, ég hefði átt að vita eitthvað að vera að þessari hænu. but I didn't think about it. En ég hugsaði ekki út í það. I said, sure, I'll take the chicken. Auðvitað langar mér þessa hænu. See, chickens eat insects. Hænu borða skordýr. And where I live, there's lots of insects. Og það sem ég bý mikið af skordýrum. So I picked up the box. Svo ég tók upp kassan, Chicken just sat there. hænan satt þarna bara. Put it in the back of my truck. Setti í bílinn, Drove 120 kilometers. keyrði 120 km Get back to my farm. að búgarðinu mínum, Take out the box. tók út kassan, Put it down. setti hann niður Said, go, go. og hveti hann til brottfarar. It just looks at me. Og bara horfir á mig. Then I realized something's wrong with the chicken. Og þá áttaði mig eitthvað að þessari hænu. Took me a long time. Tók mig langan tíma. So I picked the chicken up. Svo ég tók upp hænuna, Looked all right. leit allt í lagi út, But then I looked underneath. en svo leit ég undir. It had been torn by a dog. Hundur hafði ráðist á hænuna. It was all torn up. Það var allt að sundur tættu kjúklingurinn. All infected. Allt í ígerðum. What am I going to do? Hvað átti ég þá að gera? Well, I got another box. Ég náði annan kassa, I put some clean hay in the box. hreint hei, Got a jar of chocolate. svolítið viðarkol, Put it on the hay. setti yfir heið, Took my chicken. tók hænuna og setti þarna ofan Got it all down in the charcoal. í viðarkolin, Put it on my porch. setti út á stjætt Got 2 dishes. og 2 diska, One with water. einn með vatn One with some grains and chicken food. og einn með mat. I mixed some chocolate with the water. Ég blandaði viðarkol í vatnið Mixed some chocolate with the grain. og viðarkol í fræið. So now the chicken is sitting in it, Svo nú situr kjúklingurinn í hænan í þessu, eating it, borðar þetta and drinking og it drekkur þetta for 3 weeks. í 3 vikur. Then she gets up and she walks out into the orange bugs. Og svo eftir 3 vikur þá stendur hænan upp og labbar út í garð og fer að borða pöttur. Completely well. Algjörlega orðin algóð. We have a special ant where I live. Það sést maur þar sem ég bý. What do you think its name is? Hvað heldur að nafnið sé? It's a fire ant. Þetta eldmaur. Now it doesn't catch fire. Það kviknar ekki í þessum maur. This is what it looks like. Svona lítur hann út And when it stings you, og þegar hann stingum hann it feels like fire. og þá þetta alveg svo eldur. And if you get stung by enough of them, Og ef það nóg margir sem stinga þig, they can kill you. þá getur maður dáið af þessu. Well, one day I was sitting in my office Einn dag satt ég inn á skrifstofu and I heard an outer door open and someone ran into the building. og einhver hljóp inn í bygginguna A woman was carrying a small child.
og það var kona sem var barn með sér who had gotten into a fire ant hill. og barnið var lent í eldmaura bú. If you touch one of these hills, Ef þú snertir einn af þessum búum eða hólum, they come out like a volcano, þá koma maurarnir út eins og eldfjalli and they will cover your body, og þekja líkama þinn and then they all sting at the same time. og stinga þig á sama tíma. This baby was covered like this, the whole body. Svona var allur líkami barnsins. It was going to kill the baby. Þetta myndi draga barnið til dauða. I grabbed the baby, Ég tók barnið, took it into the room where we had a deep sink, tók það sem við vorum með djúpa handlaug, dumped charcoal into it, setti viðarkol í laugina and put the baby in the water. og setti barnið inn í vatnið Just stirred the water up. og blandaði bara vatnið. Had the baby in the water maybe half hour, 45 minutes. Var með barnið í laugina í hálftíma 45 mínútur, Took the baby out, tók barnið upp, perfectly fine. allt í góðu lagi. All the toxins have been taken out of the body. Eiturefnin hefur verið tekin úr líkamanum. I had a patient many years ago. Ég var með sjúkling fyrir mörgum árum. He had been an actor in Hollywood. Hann hefði verið leikari í Hollywood And because of his lifestyle, he had a very bad disease. og vegna lífstíls hafði hann mjög slæman sjúkdóm. Chronic active hepatitis. Já, það er króniskur og virkur hepatitis heitir lifrarbólga, já. 3 times the year before, he had gone to intensive care units. Já, 3 sinnum árun áður hefði hann fyrir á bráðamóttöku. Once he was in a coma for 17 days. Hann var í dái í 17 daga einu sinni And now he came to our little place. og nú kom hann til okkar. I received a phone call one Friday afternoon. Fyrsta síðdegi fekk ég símtal They told me, come down here quick, your patient needs you. og þeir sögðu komdu fljótt, sjúklingurinn þarnast þín. I went down there. Ég fór þangað. And he had lost feeling in his legs and in his arms. Hann hefði mist allar tilfinningu í fætur og handleggi. He smelled terrible. Hann lyktaði illa. His liver had stopped, Livrinn hefði hætt. which means he was dead. Þýtti það að hann var You dauður don't eða live dauðvona. long with a liver that stopped. Þú lifir ekki lengi án livri. I took him down to a treatment room. Ég tók hann í meðferðarherbergið. I put him into a whirlpool, Ég sett hann í laug filled with warm water. full af hlýju vatni. I took a jar of charcoal Tók viðarkol and dumped it in the water. og sett út í vatnið. Then I took some charcoal and I put it in a glass of water. Svo tók ég viðarkol og sett í vasklas. And I kept him in there with this turning edge of all this charcoal. Og ég setti það inn og vatnið var streymdi svona í kringum hann. Giving him charcoal to drink. Gaf honum viðarkol að drekka. Kept him there for maybe an hour, 2 hours. Kannski 1 eða 2 tíma svona. Took him out, Tók hann út put him on a massage table, og sett hann á nuddbekk. and all night long put hot fomentations over his liver. Og setti hitabakstra yfir lifrin hans. The next morning, Og næsta dag he walked into breakfast with me. þá gekk hann inn í morguverð með mér. It's amazing what charcoal does. Það er ótrúlega hvað viðarkol geta gert. I've talked about this young man before. Ég er búin að tala þennan mann áður. He's the one that had the sore on his knee, Hann var með sára á hné, this huge tumor. eða stóra axli, Smelled terrible, lyktaði alveg skelfilega. so inflamed. Svo mikil ígerð í þessu. So what do? En hvað gerir maður? Cover it with charcoal. Þekja það af viðarkolum. That's what he did. It was amazing. Það var alveg ótrúlegt. All the smell went away. Öll lyktin fór, All the inflammation was gone. ígerðin fór, Now the tumor was still there. axli var þetta ennþá. It's not going to take a tumor away that fast. Viðarkolin takk ekki axliböld svo fljótt. But it gave him a lot of relief. En þetta linnaði þjáningar hans. I told him something. Ég sagði honum eitt. His name was Francis. Hann hitt Francis. And I told him, I said, wherever I go in this world, Ég sagði honum hvert sem ég fyrir þessum heimi, I'm going to show you a picture.
Þá ætla ég að sýna myndina þér. See, I ask people permission to take their picture. Ég bið leyfi þegar ég tek mynd af fólki. I don't want to exploit people. Mér langar ekki til þess að nýta mér þjáningar fólks. So I says, I'd ask them, can I take your picture? Svo ég spyr, má ég taka myndina þér? He said yes. Já. I said, I'm going to show this picture all around the world. Og ég ætla að sýna þessa mynd allan heim. And I'm going to ask people to pray for you. Og ég ætla að biðja að fólk biðji fyrir þér. And I did that for a number of years. Ég gerði þetta í mörg ár. I found out last year that he died. Ég komst að því í fyrra hann lést. But one of my team members, I had a student with me. Og einn í teiminu mínu, ég hafði þetta nemendur mér með mér. This young man was 18 years old. Hann var 18 ára gamall. My team member was 18 years old. Félagi minn, hann var ekki 18 ára. And she said, that could be me. Og sagði, þetta geti verið ég. And so her heart went out to try to help this young man. Svo hún lagði þess alla fram við að bjarga þessu manni. And the best thing she could do Og það besta sem hún gæti gert was introduce him to Jesus Christ. var að kynna hann fyrir Jesú Krist. She had a book called Steps to Christ. Hún var með bók sem hét Vegurinn til Krists. And she sat down with him and talked to him about Christ. Og hún sattist með honum og talaði við honum í Jesú. That's the most important thing we could have done for this young man. Það það mikilvægasta sem gátti gert fyrir þennan mann. Our hope and prayer is that everyone's prayers were answered. Vonandi hafa allir fengið bænherslu. Because every disease will be healed. Vegna þess að hver einasti sjúkdómur verður læknaður. Either in this life Annarkot í þessu lífi or when Jesus comes. eða við endurkomuna. Powdered charcoal, Mulin viðarkol, mix it with water, blanda með vatni, put it inside a paper towel, a piece of cloth, setja í grísu eða í pappírsgrísu, put it over an inflammation, a infected wound, setja yfir sár eða það sem ígerð, wrap it with plastic, þekja með plast and you've taken care of the problem. og þið hafi leyst vandamálið. You can use it in any part of your body. Hvar sem á líkamannum. So that's my little talk about charcoal. Svo þetta litla fyrirlistu minnum viðarkol. Let's say you can't find it here. Við skulum segja að þið fáið ekki viðarkol hér. Make it. Það skulum bara búa það til. How do you make it? Hvernig býr maður það til? Go out and dig a hole in the ground. Grafið holu í jörðina. Get some good wood. Fáðu góðan við. Get a good hot fire going in the hole. Góðan eld í holunni. Until it's just those big, nice red coals. Þangað til að það er svona rauðglóandi. And then put something over the hole. Og setja svo eitthvað yfir holuna. A piece of metal or something. Málm til dæmis. Put the dirt back on top. Og jarðveginn yfir. Stop oxygen from getting in. Þannig að súrefni komast ekki inn. The next day you uncover the hole. Næsta dag þá opniðu holuna. You have large chunks of charcoal. Þá stór stykki af viðarkolum. Put a piece in the blender. Setið þið svolítið í matvinnsluvél. Blend it into a powder. Og gerið duft úr þessu. Put it in a jar. Setið í krukku. Put the lid on. Og setið lokið á. If you don't put the lid on, ef þið setið ekki lokið á, it's pulling every toxin in the room into the jar. Þá eru öll eiturefni herbyggisins dregin inn í krukkuna. Because when you need charcoal, þegar þú þarft á viðarkolum að halda, it's too late to start the fire. Þá of seint að kveikja eldin. Make it now. Gerið eldin núna. Okay, any questions? Spurningar? We're going to stop at this point. Yeah. Could we put wood in an aluminum tray and just grill it on the balcony? Okay. I'm a little bit leery about using aluminum with something I'm going to put into my body. But here's what you can do. Já, ég held að þessu translate. Það ál getur verið varasamt ef maður ætlar að setja hlutin í líkamann sinn. If you can find a piece, can you find galvanized pipe here? Galvanis eru rauð, heit sem kúðu rauð, þau eru til hérna. Metal pipe. Já. Okay. You get some 2-inch or bigger. 2 tommur eða meira. With threaded ends. Með snittuð lok. Maybe about that long. Svona rörbútur. Put one end on.
setja lok öðrum megin have someone drill a very small hole in the pipe. og svo láta eitthvað